Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tafler-awr nae garkawv deuq dzawgeuf paq-aer ghae-eu 40 kawv heu lafkhoer nae tiqkhaev khaevlar taq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf ngae nawmaf nae ya narhaq-eu garkawv heudeuq yawr-aer narhaq muiq-awr, nawq-euq gharduq maqaer, nawq-euq gardzer gartaw jawr-eu aqyuif aqnyir deuq cawqdeuq gharduq maqaer, gardanr tsoeq mir-a laer noeq law nar, guiqlanq jan-awr nae garkawv heudeuq khawf nawmaf-euq cawqdeuq-anr bifnaeq-awr bi narhaq-awq de laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqduimaf heulof-aer mr ngae tiqjawr, Miqyaer gar mr-eu tiqjeq khawf pyeuf-eu mae. Teumirnae 21 kawv tiqkawv heu-anr tafler-awr nae maeqhu paw aqduimaf par dzawgeuf davlef kar-eu. Iqnan aqduimaf ya dzawgeuf-eu garkawv aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, kakhof ghaq daefle-eu gharduq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf maqdzawgeuf minav-aer, aqduimaf sharnoeq sharshawr paq-aer ghae-eu narhaq-euq dawqdeuq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer dawq ngaeqnaeq laf-eu gar tsawrhaqzaq gaqhaw maeq lor. 700 khof maeqhu paw pyeuflar-euq garkawv tsawrhaqzaq siqnya maeq lor. Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq gar aqyawf ngaer nya maeq lor. Hawr-eu arsaq saq-euq garkawv, khaqdzerzaq naeq-aer maqyuf taf-eu zaqmiqzaq tiq ghaq zaq jawrle nya maeq lor laer, aqduimaf sharnoeq sharshawr paq-aer ghae-eu narhaq-euq dawq pyeuf-eu mae. Tiqpov-aq, nyiq maernmr lafkhawv-anr hawnya-eu tsawrhaq jawrgar ir-awr, lafkhawv-anr bi haw ir-euq mae. Aqyuif ghaq jeqhuq bi haw-awr, aqnyir ghaq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, maeqhu paw yadzaq yadawr-awr smrmuiq muiqlar nga laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, aqyuif ghaq aer-eu, Ngaq-euq lafkhawv-aq muiq mir-a. Gar maqmr khawf smrmuiq muiqlar taef-a laer noeq-awr, gar maqmr ni yawqnan navluf yuf yuf-aer jawr-awr arsaq saqlar ngae-aq, shaqdui zanqdui dui-eu keuvle-awr, aqcawq-anr yashar dzaq gar keuvle-euq mae. Khoernar, aqnyir ghaq-euq lafkhawv-anr parbi haw-awr, aqnyir ghaq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, maeqhu paw yawkhav-aer yashaq nga laer aernaeq-euq mirnae, aqnyir ghaq aer-eu, Ngaq-euq lafkhawv-aq doer-eu ngar. Shaq-eu jeq lafkhawv-anr piluf-eu mirnae, yashaq yazanq mae laer noeq-awr, yawkhav-aer laejae-awr mrdzaq khawf dawr-euq mae. Teumirnae, yadzaq yadawr daef-euq mae dzer. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv-anr durni, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqsiq nya, maqaer naeqlaf nya. Maeqhu paw-euq garkawv siqnya-awr aer maeqnaeq laf nya-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Nymq-mr aqyawf-euq garkawv-anr tafle-awr nae tiqkawv lof-aer narhaq geuflar ma. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Larluf-eu arnan aryamq lafkhoer aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv siqnya-eu gharduq, aqjeq mirnae nawmaf jamaw maw-eu tsawrhaq hawr-eu lafkhawv-anr haw-eu tsawrhaq deuq jawrgar ir te. Aqyawfmaf aer-eu dawq-anr taq narhaq. Larluf-eu arnan aryamq lafkhoer shir-eu tsawrhaq daefluf-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq laf nya mae lor. Aqjeq ghae-eu nawmaf Miqyaer-anr maqnarhaq te. Aqyawfmaf aernaeq laf-eu dawq Miqyaer-euq dawqkawq-anr ja haw yawq. Aqyawfmaf aernaeq laf-eu dawq-anr taq narhaq. Aqyawfmaf aernaeq laf-eu dawq-aq, nawmaf-anr tiqjeq-iq guiqlanq maqjanr naeqlaf nya-a. Dawqtsuif maqbaw-a. Aerkhawf, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer zanrtsuini ghae-eu gar jawr-eu tsawrhaq yawshaef-anr yamawr taef-a. Yawshaef narsmr uqmov jawr-eu tsawrhaq deuq yawshaef byanaeq laf-euq mae. Miqyaer-or, nawr-aq, aqyawfmaf-anr laqkhaq caer-eu huiqdui dui-eu jeq bifnaeq taq-euq mae. Caer yaeq-eu tsawrhaq deuq laqkhaq caer-eu lof-aer, aqyawfmaf nawqnae mrtaq-euq gardeuq lafkhoer laqkhaq caerluf-eu mae. Nymq-mr Miqyaer nawq-anr sarkir tiqjeq panmaeq naeqlaf taef-a. Zaqmiqzaq zaqguq tiq ghaq zaq tsaevler-awr, aqli tiq ghaq ciq taef-a. Aqyawf-anr Ermaqnoeqlar laer yamyanr taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Ngamaf-euq gharduq zaqnanq tiq ghaq daefle-euq mae. Aqli tiq ghaq ngamaf-anr biflaf-euq ghaq-euq mae. Aqyawf-aq, ngamaf-anr uvlanr-eu ghaq pyeuf taef-a. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, tsawrganr anr-eu cawba-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Aqda hawr-eu tsofngaer ni ghae-eu Sanqpaq laer aer taef-a. Aqyawf-euq baoq tiqpov sair tiqpov huiqlar-awr, aqyawf-euq mirkhanq aqmyanluf tsofngaer ni jav taef-a. Aqyawf-aq, Daqbir-euq nuirmanq manqma-anr nuir-awr, aqyawf-euq mirkhanq-anr uvlanr taef-a. Nymq mr nae danqbae-awr arsaq saqngae keuvni yawtsaq yawdawr lafkhoer mirkhanq-anr uvlanr taef-a. Heulof-aer janr-eu gharduq Baoq huiq-eu garkawv heugar aqsurghaq mawrhaw te. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqkhav-anr guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr jirlar-euq arbawr lof-aer pyeuf-awr, aqyawf-anr haw-awr janmawf-eu nuima-aq, yawshaef khanqsaer hawr-eu hawmuiq-eu jeq tiqjeq-iq maqjav-a. Aqdui aqyawf-anr byaerdzae-awr, aqyawf-aq, nar-eu gawr-eu hawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr yakamq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqhaw nanr-a. Aqdui aqyawf-anr tiqjeq-iq arpoeq maqbaw-eu tsawrhaq lof-aer sawr taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, nawmaf yakamq luf-eu nar-eu gawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr aqyawf yakamq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer yakamq-eu ghaq, Miqyaer khaeqnaeq khavnaeq-eu mirnae mae laer aqdui noeqtaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, aqdui-euq iqbax baqdanae nar-eu gawr-eu shaq-eu zanq-eu aqcawq nae diq-eu gar aqyawf yakamq-eu mae. Aqyawf khoerdeuq-anr yakamq-eu mirnae, aqdui buq-ir-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqcawq nae diq-eu gar yadaq-eu mirnae, aqdui taqler-euq mae. Aqdui-aq, yawqha khar noeqlar-eu paw caev-ir luf-eu yawr lof-aer pyeufluf-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui yakamq paq-aer ghae-eu khaeq-eu khav-eu yawqjeq navluf-anr yawkhav-aer janrnaeq-euq khawf, aqyawf nanqyuni ghae-eu lafkhoer kamq-euq mae. Yawr caf hmq taeq-eu maqngeur nar, diq saef-eu gar yakamq-eu yawr lof-aer, aqyawf dawq tiqdawq-iq maqngaeq khof-a. Aqcawq aqyawf-anr paftawf-awr yarkhaq dar ghaq nar, diq saef-eu laer sheuqdov ghae-euq mae. Aqyawf aq jov-aer pyeuflar-eu gar tsawrhaq tiq ghaq-iq khanq maqlanr-a. Aqyawf shir ngae, arjeuq arca maqjawr-a. Aqdui-euq iqbax gharduq aqyawf diq saef-eu gar yakamq-euq mae. Aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq haw-aq. Haiq-eu gar tiqjeq-iq maqmr haw-euq khawf, aqcawq aqyawf-anr haiq-eu tsawrhaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yakamq ni, ngar laeqhmq taq-euq ma laer aer-eu mae. Iqbax pyaeqnya-eu jeq-aq, shir-eu tiqjeq mae. Shir-eu jeq baqdanae aqyawf-euq arjeuq arca yamawr-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer zirbaw zirza-awr, aqyawf-euq lafkhoer ngaq nae laeqhmq taq-eu gardeuq byanlar-euq mae. Shaq-eu zanq-eu khoerdeuq-anr aqyawf yakamq ghaq ngae, aqyawf tiqpov laqkhaq ya caer taef-a. Aqyawf heulof-aer yakamq-eu yawf ngaef-aer maqngeur-eu gar aqyawf siqnya mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq yawtsaq yawdawr-euq zaqkhav pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq nae khaeq-eu khav-eu jeq-anr yapi-awr, aqyawfmaf-anr sarjax zif-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, ngar aqyawf-anr yawshaef khanqsaer huiq-eu jawrduq-anr bijawr-eu ma. Aqyawf-euq ghawrmawr-anr aqyawf yawf ngaef-aer damqnaeq-awr nae haiq-eu tsawrhaq lof-aer sawr taq-eu gar aqyawf yakamq-eu mae. Aqyawf-aq, iqbaxzaq gharduq iqbax pi-awr khaeq-eu khav-eu gar yakamq-eu mae. Aqyawf-aq, iqbaxzaq-euq gharduq guiqlanq shar-eu mae laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-euq dawq heudeuq-aq, aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq-anr cawba-awr kakhof-eu ghaq maqdaef le-eu 700 khof jav ngae nae aertaq-euq dawq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui heulof-aer yasiq-eu ma. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv deuq aq jov-aer siqnya-eu nga. Aqdir aernar, aqyawf khawf maqsiq nya. Irsaqyar khawf aqdui lof-aer taefmae, tsawrhaqzaq pyeuf-eu taefmae. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer-anr jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr ghoe-awr Irsaqyar nae aertaq-euq 700 khof byanlar ngae pyeuflar-euq garkawv deuq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr maeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer aer-eu, aqyawf heulof-aer janr-eu gharduq aqyawf noeqtsaev taq-euq ma laer aer-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-anr ghoe-awr, Aqjox-aer aertaq-euq dawqdeuq maqaer, kakhof-eu ghaq khoertav pyeuflar-eu garkawv nymq-mr aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq ghae haw kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Irsaqyar sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 14 lafkhoer aer-eu, Miqyaer sarkir tiqjeq panmaeq naeqlaf taef-a. Zaqmiqzaq zaqguq tiq ghaq zaq tsaevler-awr, aqli tiq ghaq ciq taef-a. Aqli khoerghaq-anr Ermaqnoeqlar laer yamyanr taef-a jeq. Hawr-eu nyiq tsanr tiq tsanr, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 7 lafkhoer aer-eu, aqyawf-aq Daqbir-euq arjeuq arca pyeufmae laer aertaq-euq mae. Lafov paw hawghae sher. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 53 yawzaq 4 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, aqyawf-aq aqdui yakamq paq-aer ghae-eu nar-eu gawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr aqyawf yakamq-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer yakamq-eu ghaq Miqyaer nae khaeqnaeq khavnaeq-eu mae laer aqdui noeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf aqdui-euq iqbax baqdanae yanar yagawr hawr-eu aqcawq nae diq-eu gar yakamq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer ghae-eu deuq-anr yakamq-eu mirnae, aqdui buq-ir-euq tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqcawq nae diq-eu gar yakamq-eu mirnae, aqdui taqler-euq ma jeq. Hawr-eu Irsaqyar sanqbof yawhuiq 50 yawzaq 6 lafkhoer aer-eu, ngaq-anr diq-eu tsawrhaq-anr ngaq-euq dartsuif ciqdaq naeqtaq-euq ma. Aqyawfmaf ngaq-anr yaeqbawq saerlu-aer aerkhawf, ngar aqyawfmaf-anr maq lavtsoeq-a. Aqyawfmaf ngaq-euq maeqmanq-anr ghawrdov dzae-awr, ngaq-euq myavpyawq-anr duqkhaq khavsaef naeqlaf khawf, ngar tiqjeq maqaer naeq laer aer-euq mae. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 53 yawzaq 7 lafkhoer, aqcawq aqyawf-anr yawkhav-aer janrnaeq-euq mae. Aerkhawf, nanqyuni ghae-eu lafkhoer aqyawf kamq-eu mae. Aqyawf dawq tiqdawq-iq maqngaeq-a. Yawr caqhmq taeq-eu maqngeur nar, diqsaef dzaq-eu gharduq laeqhmq taq-eu yawr lof-aer aqyawf dawq tiqdawq-iq maqngaeq-a laer aer-eu mae. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 53 yawzaq 3 lafkhoer paraer-eu, aqyawf-aq byaerdzae-eu gar yakamq-eu mae. Aqyawf-aq nar-eu gawr-eu hawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr yakamq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maq hawcawq naeq-a. Aqdui aqyawf-anr arpoeq maqbaw-eu tsawrhaq lof-aer shawrcaev taq-euq mae laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 53 yawzaq 12 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf yawf ngaef-aer damqnaeq-awr, haiq-eu tsawrhaq lof-aer shawrtaq-euq gar aqyawf yakamq mae laer aertaq-euq mae. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 53 yawzaq 9 lafkhoer, aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq haw-aer, haiq-eu gar-anr tiqjeq-iq maqmr haw-euq khawf, aqcawq aqyawf-anr haiq-eu tsawrhaq naeq-aer tiqkawv lof-aer duqpanq naeq-euq mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu uqtaf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq ghawqmya ghaq, mirtsaq tsawrhaqzaq-anr cawba-eu kakhof-eu ghaq garkawv, aqyawf daefle-eu jawrduq, aqyawf-euq arghaer nuima taq-euq maqaer, aqcawq aqyawf-anr maqngeur-eu sarkir kamq-awr, 30 byav-anr nae anqnaeq-eu garkawv maqaer, aqyawf-euq aqkuir aqlaf-anr smrsaeq taf-eu gar yakamq-awr, shir-awr lmqbymr-anr nae yaghof daeflar-euq garkawv maqaer, mq khoertav yaghof davler-euq garkawv maqaer, byacaevni aertaq-euq mae. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf siqnya-eu mirnae, maqkeuv lar maqpyeuf lar minav-aer nae aertaq-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer nae kharaer taq-euq lof-aer pyeuflar byanlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui-anr cawba-eu kakhof-eu ghaq maqoe minav-aer nae, maeqhu pawnae aertaq-euq mae. Aqyawf oe ngaejawr, aqyawf yakamq yadaq-eu jeq-anr mawr-awr, aqyawf oe-eu gharduq Miqyaer yawnaf-aer ghae ngae nae, aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq-anr bisiq taq-euq mae. Heu-aq, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer gaqdui dui-eu baqdanae, aqyawf mirtsaq khoertav daefle ngae, aqjox-aer yapyeuf lar-eu garkawv, aqjox-aer yashaq yazanq yanar yagawr-eu garkawv, tsawrhaqzaq nae aqyawf-anr aqjox-aer mrnaeq sharnaeq-eu garkawv, aqyawf siqnya jir taq-euq khawfni, Miqyaer nae noeqtsaev taq-euq lof-aer, tsawrhaqzaq-anr iqbax lafkhoer nae kakhof dov-eu gharduq, Miqyaer laeqhmq taq-euq garma pyeuf-eu mae. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan garkawv heukawv lafkhoer hawngae tiqjawr, Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae yawqnan navluf aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqmyanluf siqnya taq-awr, Miqyaer nuima tsaq, Miqyaer nuikhanr shirni yawdaef daef davlef kar-eu laer, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Laqkhaq caer-eu December bala, tsawrhaqzaq yawqghaq nar, Yeqsur daefle gar sanqbof car-awr haluf mae. Nawq-euq nuima lafkhoer Yeqsur-anr jawrduq bi ghaq ma lor. Taqpar laer hmq de, Yeqsur-anr hageuf yawq. Meqsirya Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq yawq. Aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax aqyawf taef pyaeq nya mae. Aqdui iqbax-anr pyaeqnaeq nya-eu Yeqsur daefle-eu gar, aqdui yawqghaq navluf Yeqsur-anr hageuf yawq. Meqsirya Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq yawq. Aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax aqyawf taef pyaeq nya mae. Aqdui iqbax-anr pyaeqnaeq nya-eu Yeqsur daefle-eu gar, aqdui yawqghaq navluf Yeqsur-anr hageuf yawq. Laqkhaq caer-eu December bala, tsawrhaqzaq yawqghaq nar, Yeqsur daefle gar sanqbof car-awr haluf mae. Nawq-euq nuima lafkhoer